Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш эстрада юрӑҫисемпе тӗл пулчӗ. Ӑсталӑх шайне ӳстересси, уявсенче эстрадӑна пысӑк сцена ҫине ытларах кӑларасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫу икӗ еншӗн те кӑсӑклӑ та усӑллӑ пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чӑн малтанах чӑваш эстрада юрӑҫисене Шупашкар хулин юбилейне паллӑ тунӑ май тухӑҫлӑ ӗҫленишӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Кашни артистӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗр пулнине палӑртрӗ. Вӑхӑт пӗр вырӑнта тӑманран артистсене канӑҫ паман ыйтусем те пур. Пӗлтерӗшлӗ те пысӑк уявсенче тӗп сцена ҫинче ытларах вӑхӑт уйӑрасси. Концертсене хатӗрленме, пӗр-пӗринпе канашлама ятарлӑ пӳлӗм пулманни. Ҫак самантсене палӑртрӗҫ юрӑҫсем. Ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн шутлатӑп, чӑваш эстрада артисчӗсен халӗ алӑкӗсем уҫӑлаҫҫӗ, нумай сцена ҫинче тата сехечӗсем те нумайтарах пулаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ хӑйсен паллӑ ӗнтӗ ӗҫлеме вӗсен вырӑнӗ кирлӗ. Ҫав енӗпе те ӗҫ вырӑнне ӗҫле ӑҫта пуҫтарӑнса ӗҫлеме тоже Михаил Васильевич ҫав ыйтӑва тоже паян татса пачӗ, вӑл питӗ кирлӗ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем усӑллӑ пулнине чӑваш эстрада юрӑҫисем те палӑртрӗҫ, малалла та тӗл пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра чӑваш эстрадине аталантарасси пирки нумай калаҫаҫҫӗ, нумай сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫапах та паянхи кун ҫакна ӗнтӗ чӑннипех те правительство шайӗнче кӑсӑкланни, пирӗн ыйтусене, йывӑрлӑхсене вӗсене кӑсӑклантарни пире, паллах, артистсене савӑнтарать. Эпӗ астумастӑп та, 20 ҫул сцена ҫинче пулсан та пӗрремӗш хут республика пуҫлӑхӗпе, ҫак аппаратра ӗҫлекенсемпе, чӑваш эстрадипе, чӑваш культурипе хавхалантаракан ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, пире итлени, пире мӗскер шутлаттарать, кулянтарать, ҫаксене итлесе туни, пулӑшма сӑмахсем пани, майӗсене шырани, паллах, ӗнтӗ савӑнтарчӗ пӗрремӗшӗ. Хавхаланса ӗҫлемелли те чылай. Ҫитес ҫул Чӑваш Ен автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитет. Эппин, мероприятисем йышлӑ пулӗҫ. Артистсенчен, юрӑҫсенчен кӑсӑклӑ шухӑшсем кӗтнине те пӗлтерчӗҫ ҫавра сӗтел хушшинче. Эппин, уявра вӗсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартма май пур. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Борис Андреев.